Leta y'u Burundi ibicishije ku bushikiranganje bw'ibidukikije uburimyi n'ubworozi yashinze igiciro ku bifungurwa bimwe bimwe nk'ibigori, ibiraya n'ibitunguru ku badandaza bazoba bariko barabirangura muri iki gihe c'isarura ry'umwimbu. Mu kiganiro ku bamenyesha makuru kuri uyu wa mbere igenekerezo rya mbere ruhuhuma umwaka wa 2021 i Bujumbura, umushikiranganje w'ibidukikije uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema asigura ko iyo ngingo bayifashe inyuma yaho bigaragariye ko mu gihe c'isarura ry'umwimbu abadandaza baca bikika mukiza bahagura umwimbu ku mafaranga make maze umurimyi akahahombera. Atanga akarorero k'intete z'ibigori vyumye aho mwiyimbura usanga ikiro kiri hagati y'amafaranga 300 n'amajana 4, ariko ngo ugasanga umurimyi yakoresheje amafaranga arenga 500 kugira ngo aronke umwimbu w'ikiro c'intete z'ibigori. Kubw'ivyo rero ikiro c'intete z'ibigori kizogugwa amafaranga 680, ibiraya 533, nayo umuceri amafaranga 625. Kugira ngo dutere intege twongere duhe agaciro inguvu z'abarimyi, leta y'u Burundi ihejeje gushiraho uburyo bushasha bwo kubungabunga umwimbu no kuwudandaza ku giciro ciza cisunga inguvu umurimyi yakoresheje kugira uwo mwimbu uboneke, aho usanga ku giterwa c'ibigori yakoresheje uburyo bungana karoro nk'amafaranga 550 ku kiro. Ni muri iyo ntumbero igiciro c'intete z'ibigori zumye kitazoja munsi y'amafaranga 680 ku kiro. Urwo rugero rw'ico giciro rukaba rwashinzwe hisunzwe uburyo buba bwakoreshejwe kugira ikiro c'intete z'ibigori kiboneke. Leta ikaba yizeye ko umurimyi azoharongera agahimbaza musi, kanatsinda mu myaka y'uburimyi iheze igiciro c'intete z'ibigori vyumye cari hagati 350 n'amajana 4, bikaba vyatumwa nuko wasanga umwimbu ari mwinshi maze abadandaza bagaca bikika mukiza bataravye inguvu umurimyi yakoresheje. Nk'uko ivyo vyigwa twagize ku bigori niko twanabikoze no ku bindi vyimburwa kugira ngo inguvu umwenegihugu yakoresheje zifatigwe ko mu gushiraho igiciro. Aha twovuga nko ku biraya, aho dusanga umurimyi yakoresheje uburyo bungana amafaranga angana 533 kugira ngo yimbure ikiro, ku muceri amafaranga angana n'636, ku bitunguru vyera amafaranga angana n'625, ku bitunguru vy'agahama angana amafaranga 950 kugira ngo yimbure ikiro. Leta y'u Burundi iratanze umwizero ku barimyi borozi bose ku mwimbu wabo uzogugwa kugira ngo ntuzobabera ingorane mu kubura amasoko nk'uko vyagiye vyibonekeza mu myaka iheze. Tukaba duteye akamo abakozi bose bo mu bushikiranganje turongoye kuva ku mutumba gushika hejuru ko bokomeza bakaba hafi abarimyi kugira ngo umwimbu ubandanye wiyongera. Mu nyuma rero leta ngo izoheza ishinga igiciro ku badandaza bazoba babiranguye. Umushikiranganje Deogide Rurema amenyesha ko uwo wese azoca kubiri n'ivyo biciro canke akagura umwimbu vyibanze ivyo bita umugwazo azohanwa bimwe vy'akarorero. Kuva ubu umudandaza wese azoca kubiri n'izi ngingo mu kugura umwimbu w'intete z'ibigori zumye ku giciro kiri munsi y'amafaranga 380 y'amarundi ku kiro, canke agafatwa yasubiriye kugura umwimbu vyibanze ico bita umugwazo, azohanwa bimwe vy'akarorero ateko anahombere n'amafaranga azoba yatanze. Tukaba dusaba abarimyi bose kudoma ku rutoke uwo wese azoba ariko aca kubiri n'izi ngingo. Tukaba dusaba abajejwe intwaro n'umutekano
ko bodufasha mu gushira mu ngiro izo ngingo kugira ngo umwimbu w'uburimyi n'ubworozi ubera amahirwe abenegihugu, gutyo ihangiro rya leta mvye leta nkozi turishitse kandi nta nkeka turi kumwe twese birashoboka. Eka n'umushikiranganje w'ikigega ca leta Domitien Ndihokubwayo yemeza ko iyo ngingo izotuma haboneka akarusho ku barimyi maze bakaboneraho kugira intege mu kugwiza umwimbu. Intumbero nimvo zotuma leta kumbure ifata ipolitike yo gushobora kuza gusahiriza umwene gihugu w'umwirimizi mu gushobora gushinga igiciro ku mwimbu wiwe. Hari intumbero novuga ni zitatu, ariko zose ziva mu gushaka guha agaciro umurimyi n'uburimyi, ubworozi n'aborozi, kubera yuko uburimyi n'ubworozi nk'uko tubizi ku isi yose nibwo mushinge w'iterambere, kuko burya mu nda hatameze neza no kuja ku yindi mirimo vyose birashobora guhagarara. Ariko rero umwimbu w'abarimyi n'aborozi nawo nyene urakenerwa gutunganywa neza, gushigwa ku masoko neza, kugira ngo na wa wundi arima ashobore kuhakura akoyoko, ashobore kugira intege zo kubandanya agwiza umwimbu. Ni naco gituma rero izo mvo zitatu zotuma leta ishaka gushigikira umurimyi ciye muri ivyo gushinga ibiciro no kugura no kwegeranya no guhingura umwimbu. Hariho ikibazo ca mbere kiba gikeneye gutorerwa inyishu, nuko leta imenya ati ngaha mu gihugu turafise umwimbu ukwiye abene gihugu bazoshobora kwikorako igihe cose bikenewe, kugira ngo tube dufise ico novuga ati ibigega bishobora gusahiriza muri kazoza. Ko nkuko yabivuze umushikiranganje, muri iyi minsi mwabona umwimbu wabaye mwiza mu mirima, mugabo haciye amezi abiri ukazusanga ku isoko nta bintu bikihari. Kubera iki? Uwo mwimbu ntiwari utunganijwe neza, habaho vyinshi bisesekara, ugasanga mu nyuma biratugoye. No kugira rero dushobore kubikira kazoza umwimbu wose ntucoherera ku isoko ngo tuwigine, kandi kumbure ijuru rishobora kutagenda neza mu mezi aheza ngo akurikire. Ikindi cya kabiri nuko umurimyi akeneye kubona nawe yuko aronsa agahembo iyo ashoye uwo mwimbu wiwe ku isoko, kuko iyo yarimye ugasanga igiciro agiye kugurisha k'ivyo bintu byiwe ku isoko kiri munsi y'inguvu zose yashizemwo, murumva yuko aca debukirwa ubukurikira ntazosubire kurima. Ikindi naco nuko iyo umwimbu wabaye mwinshi ntushobore kugugwa, umurimyi ugasanga kumbure ariko arabisesa kubusa, bimwe hariho n'ibimumwononekarana, ugasanga kubibika vyamugoye, ugasanga avuze ati wasi n'ubundi ndabitaye, mu nyuma agaca agaruka kuja gusubira kubigura ku giciro kirekire. Murumva ko ari agahombo kanininya cane gose ku murimyi, ariko n'agahombo kanininya ku gihugu. Ikindi naco rero ni cyuko leta yifuza yuko hojaho intumbero nziza kuri ibi bijanye n'ibiciro. Ntivyumvikana yuko umwimbu umudandaza agenda kuwegeranya ku mafaranga 300 muri uku kwezi kwa gatatu, hagera mu kwezi kwa gatandatu agacagurisha amafaranga 1200. Murumva yuko nubundi wa murimyi ni waza gusubira kuja kugaruka kugura ivyo yahaye wa mudandaza, kagaca kaba agahombo kanininya. Rero ko leta ivyegeranya kugira ngo itunganirize wa murimyi, yongere ratunganirize wa mudandaza, mugabo ntihagire uwunguka ku rugero rw'umurengera uwundi nawe kumbure ari karatera asubira inyuma, vyoba ari ibintu byiza cyane gose. Umushikiranganje Deogide Rurema yamenyesheje ko no ku bworozi ariko bagiye kubigira, agatera kamo abarimyi n'aborozi kubandanya bagwiza umwimbu.